Hidup itu kayak permen, nano-nano, banyak rasa. Terkadang kita ada di fase yang bahagia banget, tapi kadang juga kita ada di fase yang sedih banget. Atau kita bahkan ada di fase ambang keduanya. Kita gak pernah tahu bahwa esok kita akan memiliki atau kehilangan. Gak pernah tahu bahwa esok kita akan melangkah maju atau mundur. Kita gak tahu dan gak akan pernah tahu. Bisa jadi segala rencana dan janji-janji yang sudah disiapkan jauh-jauh hari malah tiba-tiba tak terlaksana, tiba-tiba ingkar. Kita gak pernah tahu. Hidup kadang ada di pihak kita, kadang juga enggak. Kita sendiri, kesepian. Orang bilang katanya harus bersyukur. Mereka gak tahu gimana rasanya dipenuhi depresi sebab kesepian. Bukan enggak bersyukur. Mau sehebat apapun mengucapkan syukur, pada akhirnya kita tetap menghadapi hal yang tidak berubah. Pada akhirnya, yang membunuh kita adalah sebuah rasa kecemasan dan kesepian. Hal-hal yang memuakkan, hal-hal yang hanya bisa diselesaikan sendiri tanpa melibatkan orang lain. Perihal melibatkan, aku pernah dengan begitu sangat lekat pada seseorang. Aku menumpahkan segala isi hidupku padanya. Aku percaya bahwa dia bisa tetap di sisiku untuk waktu yang lama. Aku percaya bahwa dia akan selalu ada pada setiap dadaku sesak. Tapi aku salah. Ternyata hidup enggak bisa kita libatkan kepada orang lain. Sebab bisa jadi orang tersebut adalah luka yang paling kita hindari. Luka yang paling tidak kita ingini. Padahal kita sudah menginvestasikan waktu, menginvestasikan perasaan kita. Tapi bisa jadi dia tidak pernah peduli atau hanya pura-pura peduli dan sekedar menghasihani. Life is choices. Kita cuma bisa memilih, take it or leave it, accept or move on. Hidup itu indah, hanya saja terlalu berat untuk dihadapi sendirian. Sekuat apapun sendiri, pada akhirnya butuh tubuh untuk mendampingi. Seperti halnya aku, yang tadinya terbiasa dengan sepi, tiba-tiba takut kesepian. Yang tadinya terbiasa sendiri, tiba-tiba takut sendirian. Aku tahu lukaku, tapi aku berpura-pura seolah gak punya luka. Aku terus berjalan tanpa tahu tujuanku. Sebab aku tidak ingin waktuku dihabiskan oleh banyak luka. Aku terus berjalan, sampai aku tidak sadar bahwa lukaku justru semakin memar. Semakin terasa sakitnya. Kita gak pernah tahu seberapa beratnya derita orang. Ada yang harus menghadapi perceraian orang tua, broken home, atau bahkan ada pula yang tidak memiliki ayah, tidak memiliki ibu, tidak memiliki keduanya. Mungkin ada yang sedang diambang perceraian bersama pasangan, ada yang baru saja ditinggalkan seseorang. Kita gak pernah tahu, bahkan ketika memiliki semuanya pun, bisa jadi tetap ada luka yang tidak orang lain pahami. Mereka tumbuh dengan luka, menyakitkan, menyebalkan, memuakkan. Tapi mereka tetap tumbuh meski tidak ingin. Tumbuh dengan tubuh yang diselimuti luka sedari kecil. Mereka berusaha keras untuk hidup dengan baik. Mereka bingung, luka mana yang perlu dipulihkan dulu. Yang memahami mereka hanya orang-orang yang memiliki luka yang sama. Hanya orang-orang yang
diri, mengatakan semuanya baik-baik saja padahal tidak, mengatakan bahwa aku sanggup padahal tidak, mengatakan aku bisa sendiri padahal butuh seseorang untuk melindungi. Setiap sesak, malam yang pahit, tubuh yang menggigil, orang tidak paham. Orang hanya akan menatap kita berlebihan merundung luka. Padahal, tubuh besar tanpa kasih sayang, tanpa sebuah ejaan, tanpa keberuntungan, itu tidak mudah. Rasanya seperti berlari tanpa menggunakan alas kaki. Bahkan, setiap kali tertidur, ingatan itu masih menyakitkan. Bersandar pada sebuah bantal bahkan terasa seolah ia menepuk punggungku. Seolah berkata bahwa kamu kuat. Terima kasih karena telah sehebat itu melewati setiap malam yang masih tetap terasa pahit. Semangat untukku, untukmu, untuk kita semua yang tumbuh besar disetubuhi luka. Semua akan berlalu. Terima kasih karena sudah bertahan sehebat itu. Mari lanjutkan hari esok. Lekas pulih, luka